هو نور الجيل لخير سبيل وكتاب الله ضياه دليل تحفيظ اسم بين الأسماء مرموق يعطاه صدى ينمو ويفوق. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أحييكم جميعا إخوة المشاهدوننا في كل مكان بتحية الإسلام الخالدة، تحية التي اختارها الله لأهل الجنة في الجنة، ألا وهي قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. musidɓe julɓe en yetti allahu tabaraka wa taala o mandanteɗema o fonti balɗe meɗen e cellal meɗen hiɗen juula e dow annabajo makko muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. ɓe bandanteɗema ɓe maaki man soama ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. kala o mandanteɗema hoori lewru suumaye tawi ko woni e hoorirde ko sabu ɗaɓɓugol baraji ko allahu tabaraka wa taala nelaɗo maaki o yafante denanagal bakkatuji ko jogitino. musidɓe julɓe, mi hiwrorike on hiwrango woni ngo allahu azza wa jalla suɓani hertinani yimɓe aljanna ɓen yoɓe hiwroder ɗum ɗon. kanko allah on ko ɗum woni kadi ko hiwroto yimɓe aljanna ɓen ko nder aljanna woni yo jang e kisal yo wono e dow moɗon nokku kala ko toloɗon hiɗo daara men e télévision moɗon o yiɗaɗo andaɗon wowaɗon ko nder ɓerɗe woni Jama TV émission moɗon mandanteɗama yahata arata ko mandaromo woni émission gandal e faamu. musidɓe julɓe, hande kadi ko honɗum e welo welo jogitiɗen welo welo arana on haare ko heɓilagol honɗum taw fi lewru suuma yenum welo welo ɗimmo on hiɗe mari hoɓɓe molanaɓe woni Cheikh Mouhammad Tayyibou ɓandanteɗema Sidi ɓe rewoyi ɓe rewino ɗo tayigo e sayigo tango hande kadi ɓe hewtiga ko wono noon kañum kadi musidɓe julɓe ɗen jogiti hoɓɓe meɗen kadi woni Ceerno Mouhammad Diawo bari ɓandanteɗema kamɓe kadi ɓe rewino ɗo kamɓe kañum kadi en wiwno haara ɗen habbitiɓe laawo ɗimmol. hande kadi allahu azza wa jalla newuniti yoɓe sento ɗo. idan noon ko addiɓe ɗo fof ko welo welo ko woni arde ko ɓeyɗa andi fen ɗo mom kala yettaɗo jallo fen ɗo ɓerde mum nde no ɓuuɓi woni honɗum hawnaki janggo ha faɗɗi janggo lewru suumoye ari. idan no ɓeyɗen habbade si ɓuuri ɗo seeɗa yawtugol ndargol lewru num fen ɗo lan andi kala wawɗo wono mi wayi fen ɗo no welti ɓay ko jallo machallah feeno ɗo kañum no andi hayso ko jogni inna lewru no yalti kañum haare ko hani an mari a isa musidɓe julɓe Cheikhna Mouhammad Tayyibou mi hiwrike on ko nokku meɗen Jama TV. assalamu aleykum wa rahmatullah. cheikhana o hiwretama no hiwro kadi al ihwa al mushahidin e fof maɓɓe miɗen hiwroɓe hiwro kadi ɓe tawata dal miɗo hiwro goto kala dal e ka woni inchallah. ayo ara meɗen seeni ga ƴewtagol kadi ɗaɓɓugol mana ɗaɓɓugol gandal ala yadi a cheikh inchallah. ayo gonga noon ko émission ko ɗaɓɓorgol gandal kadi fi nafsil waqt. aywa allahu akbar. tori Allah subhanahu wa ta'ala waɗa hen tawfiq. barakallahu fikum. haray ko tooli moɗon ko émission meɗen gandal e faamu Cheikhna Mouhammad haray onon kadi e ko Mouhammad ɗo ko Mouhammad kono ɗo ko Mouhammad Tayyibou ɗo ko Mouhammad Diawo. Cheikh Mouhammad Diawo haray ko tooli moɗon. aywa assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. haray mi weldike moƴƴa noddade ɗum entero Allah yo Allah on jaɓani amin amin ya rabbal alamin. yo Allah taw hara aw koɗo seeniro ɗo haramo seeniro dendagal moƴƴereji o nafira en o newna en hoore ngol ha ɗum ma yo jaɓana ya rabbal alamin. haray mi salmini dendagal wonɓe seedade en ka kay mission ɗo. assalamu aleykum wa rahmatullah. waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh Mouhammad Diawo haray ko tooli moɗon ko émission meɗen gandal e faamu e oɗo nokku meɗen woni Jama TV. musidɓe julɓe eɗen joɗude Cheikh Mouhammad Tayyibou ɓe udditana en jonde nden jalbinana en nokku on weltina yimɓe Qur'anul Karim weltina yetta jalloɓe ɗo andanteɗe no habbiti lewru ndu jangga faɗɗi janggo ida musidɓe julɓe tuɗe nowru kono noon an andi tigi tigi on
ko yette Diallo ko Ba ko Sow kala no yetta goto kala ino wettori yiwgo ndu ɗo lewru ndu addanteɗam hino ko dambugal galle mon ɓe konkinani goto kala yo yak uddita ndu naata e joni eyyi nam cheikhna أيوة بارك الله فيكم. fikum barakallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أيام معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. ما شاء الله ما شاء الله. حياكم الله. نعم ما شاء الله شيخنا يلا ويوبيدا barki e gandangal ila tum ono mom say de men inni yon aru commission do o gandale famul taway men hawji yo hewtu tellement que ne maaji ko men hebate modon immode o do qur'anul karim be julbe dum do no woni welo qur'anul karim e gandi fendo si tawi hiden darana lewru honno kay qur'anul karim anniversaire hare ko en do lewru si tawi tun e fetane qur'anul karim anniversaire
musidɓe haɗa koye nduɗo lewru ka saabu koye nduɗo lewru woni ko qur'an jippina idan noon nduɗo lewru noon woni ko Jibril jippotono e nelaɗo rewtinaɓe oɗo qur'anul karim musidɓe julɓe hebbilo ɗen qur'an o eyi wonam cheikh haɗa wonan kadi jalbinane en nokku أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. نعم ما شاء الله ما شاء الله musidɓe julɓe ɗum ɗo ko welo qur'an ni ko welo mo andaneteɗo mo cheikh mouhammad diawoyno neldi jama tv isan noon cheikhana min weltike barakallahu fikum eywa nam ɗo gandi wallahi ɓe innayi jonnotori anduɗo ni mum sina ɗum o ñiddinendi idan jonnu qur'an wawlo qur'an o musidɓe julɓe nam heɗo ɗen ayaji no woni yaltirde siko sago meɗen émission o fof koyo continue honɗum e janggo qur'anul karim kono ella ala musidɓe julɓe ɓe arti e moɗon joni kono ɗo yoɓe artude musidɓe julɓe ɗe mari yewtere ko wiyete bima yeyibo sawmi ramadan ene koye honɗum lewru somaye waɗɗorto lewru somaye ɗen andi la chaque musidɓe si tawi ko yette jalloɓe ɓen fenɗo kamɓe ɓenne mi torikema allah o allah yomen horu janggo kono si tawi ko yette baaɓe ɓen kamɓe feene ɗo ɓenne mi torikema e allah on poɗtu yeeso kono ɗum ɗon wata wonde hande lan yeewi ɗo hiwragol goto musidɓe weldi ɓan cheikh alhasan on guinɗo ɓe cheikh o wi nam innumi lewru somo e hewtide wayni on jogui fano yawde lagina fi o tami horoy toon mais mi humpita haysi mi yaayi toon lewru somo heɗa yaari toon innu ella ala ɗon onon kala ko yaar ɗon yo waw famude on hooray fi kala noon no toon kadi faalaɓe kadi yewde lagine nan andi koɓe faaliran yewde lagine eɓe sikkude haare suumaye ala toon ɗum famali de so yeehi lagine kadi suumaye o kanno toon nani ko ɗum wonnoge suuɗade ɓen kanno andi hoore maɓɓe
kono mi ala haalde ko homɓe idan musidɓe julɓe ɓeɗo ceernoɓe maki wo yajibu sawmi ramadan bi ahadi amrayni la thalitha lahuma wonanedemo lewru suumaye hino waɗɗi horugol gotum e piiji ɗiɗi ɗandanteɗoma tammum ala e muɗum la chaque ɗen andi lewru suumaye tawa ko Allah azza wa jalla woni ko farde ɗum ɗon e nokku e ɗeɗo aaje ɗe cheikh mouhammad tayibou janganen ɗo joni woni nokku Allah o inni honno cheikhana Allah o inni يا أيها الذين آمنوا kono yo ɓeɗo gonɗiɓe يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام ono yo ɓeɗo gonɗiɓe korka kan farlama e dow moɗon كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم har on famali noon korka kan koye mon tum farla o waye farlama e dow moɗon wona men farlino noon eɓen accinoɓe on لعلكم تتقون ande to résultat ko honɗum daɓɓira ɗon si on hoori lewru sumaye koyon heɓu kolal allahu tabaraka wa taala ida musidɓe julɓe yo allah on artus en ko wiyete kon kolal allahu tabaraka wa taala e nder nduɗo lewru hara ɗum ɗo no wawa en tambitade ha hitande arore kañum kadi musidɓe julɓe idan noon nelaɗo on sallllahu alayhi wa sallam ɓe maki o wondanedemo dey man sama ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi ɓe maki kala o mandanteɗamo noon hoori lewru suumaye tawi ko o waɗi ɗum ɗon ko sabi Allah on o woni hooride nenaɗo maki o yafande kala bakkatu ko jogitino subhanallah musidɓe julɓe e riwaya goo rajiat ka yawmi waladathu yani kanko o ruttoto wona nene makko jibinimo o arno ala no bakkatu o ala tuundi hay e hunde idan ɗum ɗo oɗo welo welo ko honto woni musidɓe julɓe ko e nder oɗo qur'anul karim idan noon koye honɗum lewru suumaye tabitata lewru suumaye tabiti ko hono tabitirta woni ahaduha ko ru'yatul hilal ramadan woni ko yiwgol lewru suumaye ndu yiwgol lewru ndu ndu ari woɓɓe no inna ko wiya ko yi'ugol min mi yaali mi yi'u e bindi no windi mi hayni e bindi info ji inna lewru ndu yiyama lokke kaari ɓaytum ɓen jonniɓe ɗin info ɓe ko holnaɓe ko hooliɓe ko holnaɓe kadi haray kamɓe ɗon si ɓe jonniri ɗinno info ji woɗɗotoma ya hooru ko noon kañum kadi woni yi'ugol lewru suumaye o si a yi'i hoolaɗo kadi innuɗomo mimmi'i haray an kadi honno woɗɗotomo ya hooru wona innugo goto kala ko ma o yi'a ida musidɓe julɓe woni ara noon ɗum ɗimmunu ikmalu chaban 30 yawman woni nduɗo lewru chaban woni sabboɗo suumaye si yeehi ha tawi en heeɓi e muɗum immorde e balle ɗen nogayi e jeenayyi en yaali lewru ndu koyen habbito ha si joni sabboɗo suumaye ndu heeɓi joni balɗe 30 ɗon la shakka ɗen andi ko weeti si weeti ko hoorugol idan musidɓe julɓe koye ɗiɗo ɗiɗi hoori tabitugol ko ma o hoora woni yiyama lewru ndu ma ɗum sabboɗo suumaye timmi balɗe 30 koye on togi hooru idan wa yajibul fitru min ramadan bi ahadi amrayn la thasa lahuma ko wana noon kadi no waɗɗi taƴugol ko suumaye woni gaynugol korka kam fiyo juulugol piiji ɗiɗi ala tammu ala nunnu ko ru'yatul hilal shawwal ida sabata ru'yatul hilal woni bi shahadati adalayni woni ko yi'ugol lewru juldandu ndun lewru ndun yiɓɓayama kono tabiti ko yi'inu ko yiɓɓe ɗiɗo awa ɗon kay honno yimɓe ɗiɗo hoolaɓe awa feeno ɗon kadi waɗɗoto kala bani adam horɗo fenɗo nde o ñamata o juuloyo iidi ndi mo heɓilo juulegol ngol haɗa ɗimmun ɗum ko ikmalu ramadan 30 yawman ko si tawi lewru suumaye ndu yeehi ha timmi balɗe 30 haray ñande 31 ala ko lebbi julɓe ɓen haray waɗɗoto on ɗon bani adam nde o ñamata ɓawo ɗon kañum kadi o yaaha o hooroya idan en faami jaka yo lewru suumaye no tabitira fiyen hooru piiji ɗiɗi woni ara noon ɗum yi'ugol lewru ndu ma yiwɗo lewru ndu ɗum go'o ma timmugol sabboɗo suumaye balɗe 30
woni awoyo jaka eɗen huntoro fi innugol en gayni horde korka kan e piiji ɗiɗi ara nun ɗum ko yi'ugol lewru sumayeno honno kay lewru juldanu num ndu darike ɗum feeno ɗon en hoorata hannde kadi koye daarno juulde iiɗi on ko wono noon kañum kadi musidɓe julɓe lewru no sino timmi balɗe 3 woni lewru sumaye kadi ɗon kañum kadi waɗɗoto en musidɓe julɓe ñaamugol on tuma idan wa adillatu ala dhalika kathira min sunnati lmutahhara ɓe maki wo dalilaji mum no ɗuuɗi ha immore oɗo sunna mo andanteɗama ko annabajo on sallllahu alayhi wa sallam o iwri oɗo sunna laaɓuɗo ɓe maki fa minha ma thabata fi sahihayni min hadith abdoullahi ibn omar wo hino e muɗum konko tabiti e selluɗe ɗiɗi woni sahihu al-bukhari e muslim e hadith mo andanteɗama ko abdoullahi ibn omar radiallahu anhuma filli ɓe maki o anna rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam dhakara ramadana fa qal nilaɗo wo ɓe jantike fi suumaye ɓe maki o la tasumu hatta taraw hilala ko satti o satti woton hooru dey ha yi on lewru suumaye wala tuftiru hatta tarawhu wata on taju kadi huntoron ha yi on lewru juldanu no yoni fa in humma alaykum faqduru lahu si tawi no yehi ha tawi niɓɓitani on o ɗaɓɓiti ha lewnu wala yiwde feno lewnu yaltali hareyde ɓe maki haray eɓɓitane lewru ndu habbo ɗon ko ñalɗe ko balɗe 3 on si timmi wa fi lafdi lil bukhari ari e fille yeymo imam al bukhari yo filli woni alchahru 29 leylatan fala tasumu hatta tarawhu fa in gumma alaykum fa akmilu liddata 30 ɓe maki wo harayde ande nduɗo lewru ko 50 honno ko 29 woodi ma ɗum balɗe 30 woodi ko satti o no hara on hoorali si hara wona on yi'u lewru ndum si tawi noon woni e miɓɓitani on wawali yi'ude ndu awa harayde timmine lewru ndun ñalɗe balɗe 30 ko wona noon kañum kadi ko laɓɓiɗen ko ɗanane en laɓɓine wona an tun ko ma yi'a si woodi yiwɗo mandanteɗamo ɗen hoolimo kare ɗum ɗo wawa en yonde fiino howrire ko wona noon ari e hadith mo andanteɗama ko aba hurayrata radiallahu jalla jalaluhu woni ko filli ɓe ƴetti ɗum ko an ko honno kay imam muslim no addi ɗum noon ko deftere maɓɓe ɓe maki o fayno humma aleykum chahru fa uddu 30 yani so tawi ha suumanike on yi'ali lewru ndu haray konte ko balɗe 3 timmine lewru ndu timma balɗe 3 idan wal jumhur ahlul ilmi ala anna al murada bil qawl faqduru lahu unzuru fi awwal shahrin wahsabu tamama 30 ɓe makino wo jomiraɓe kalma koɓɓe firtugol ko annabajo maki ɗo honɗum faqduru lahu ɓe maki wara habbite wo ha ando lewru ndun timmi balɗe 3 ɓawo ɗon noon wawon hoolude ko ɗum se daari ari e hadithi mo andanteɗama yuayidu hada ma'ana aidan ari hadith go mo andanteɗama himo sembina firtirgol ni yani si tawi ari ha lewru ndu yiyaka e balɗe 29 on koyo habbite ha ande lewru timmi balɗe 3 yi'e woni ɗum ɗon musidɓe julɓe an sawmi yawmi shakkin ka hadithi abe horera rentagol ga e honno kay woni joli ko annabajo sallllahu alayhi wa sallam haɗi jeeya ɓen horugol e ñallal ngal andanteɗama ko ñalande sikkitande muɗum yani yarle lewru ndu yiyama ka yiyaka woni darugol lewru ndun aranere nde idan ko hande woni juma janngo ko asewe musidɓe julɓe ko hande woni darugol aranere nde kono feno ko joɗɗen ɗo e humpiti ko saudi yii e ordon e nokkeli hewɗi ɗandanteɗa mo yii lewru ndu kono ko sénégal ɗo on tawo ko hande inne tan laawol ara noon darugol lewru ndu fi kala fen ɗo hiɗen e law fen ɗo ko hande wiyete yewmo chaque woni ñelande sikkitagol en yiyenu ka en yiyata
joni si leerno hewtoyi musidɓe julɓe en andoyey ko hon ɗum tabiti e muɗum ko ɗum waɗi ari e hadisi manantede makko Aba Hurayrata radiallahu anhu filli ɓe ƴetti ɗum e annabajo on sallllahu alayhi wa sallam ɓe maki wo la yataqaddamna ahadukum ramadana bi sawmi yawmin aw yawmayn ɓe maki wo ko satti wota goto e moɗon atintin horugol lewru suumaye ñallal maɗum ñalɗe ɗiɗi illa an yakuna rajulun kana yasumu sawmahu si hara wona ko neɗɗo mandanteɗama laatinoɗo no hoorayno korka muɗum on ɗon falyasum dhalika al yawm on ɗon hatta hoora yani ko neɗɗo mandanteɗama no laatino no hoorayno wiye ñalande tenere ko wona ɗon kañum kadi e alka misare haray on no si ɗum no hewti kanko ella o ala fi kala ko janngo hoorete hande ni mo wawi hoorude ɓay ɗum no hawɗodiri e ko wowno kon hoorugol kono amma fiiɗa softi la faala hoorde no ko faɗi janngo hoote a on toki hoore ha lewru sumoye ara mi kontina ɗum ɗon wona e sunna ko yamira hoorugol on ɗon ko si tawi on toki no jogiti kaffara haray on toki hino wawi hoorude wiyete sumaye ɓay mo jogiti kaffara ma himo jogiti noon takke hakkude makko e Allah azza wa jalla ko o fodunomo fi yo hunnu o wawali honnude ha on ɗon hewti haray on ɗon kadi no wawi hoorde ɗum ɗon ma ɗum o mandan teɗama hino hanuno tum himo aadanino hoore makko e hoorugol ɗeɗo ñalɗe woni lendi e alkamisa o musidɓe julɓe on ɗon haray hatta o hoora ɗen ɗo ñalɗe ɗiɗi idan ko ɗum si ɓe inni wo wonda neɗama sellatande on togi hoora ko adi tina balɗe ɗiɗi ko adi lewru suma yenu sara wona ko wonnoɗo hoɗonno sunna ari hadith mananteɗe makko Ammar kadi fillimo radiallahu anhu ɓe ƴetti ɗum e ɓeɗo ceernoɓe mawlana ɓe filli ɗum ko sahih al-Bukhariyu annabajo o sallllahu alayhi wa sallam maki man sama yawma shakki faqad asa abal qasim ɓeɗo ɓe maki wo nina ɗo maki kala hooruɗo ñalande sikke yi'ali lewru ndu kanko o yi'ali yiwɗo lewru ndu o nanali kadi julɓe heno yettini e makko lewru ndu yi'ama ko kanko tun ƴetti tun hoori nina ɗo maki harayde oɗo o lundike abal qasim ko woni annabajo on sallllahu alayhi wa sallam woni Allah ɓeɗo inneteɓe Muhammad hara oɗo yo andu waw yo andu o lundike ɓe ko wal noon kadi sabata fi sahihayni min hadith ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam annahu qala innana ma inna ummatun ummiyuna la naktubu wa la nahsubu الشهر هكذا وهكذا يعني مرة 29 ومرة 30 ɓeɗo annabajo صلى الله عليه وسلم maki wo minen dey ko min yimɓe ɓe andanteɗama min wawata woni jangude ko winda ko min humam bimmeɓe min wawata jangude ko winda idan noon min wawata kañum kadi kontugol ha men anda ɗum ɗo ko 10 ni ma ɗum ko 20 kono tun noon minen andi lewru ndu koni wanoni ɓe maki wo awa ko ɓe maki ɗon kada wa kada woni lewru ndun wonde lewru ndun aray balɗe 29 wo wonde kadi lewru ndun arday e balɗe 30 ɓe maki wo wa hadha alhadithu دليل على إبطال الاعتماد على الحساب في دخول الشهر وخروجه وأودو حديث نحل إن وتيم بين توجي نورو إكونتي go lewru no innugol nduɗo lewru addi 17 nduɗo addi 19 nduɗo addi 30 o waye koye on togi tum duumo gollide e lewru ndu e koode ɗen hara on togi joɗaki tum e kontugol go'o ɗiɗi tati nayyi har on tege dow maki ɗum ɗon ɓe maki wo wa innama ya'tamidu ala ru'yati yen andu ko nelaɗo on e tuginirolo e muɗum kamɓe ko yi'ugol lewru ɗum aw ikmali iddati shahri 30 yawman
ma ɗum honɗum timmugol lewru Sha'ban on balɗe 50 haɗa kamɓe ko ɗum wonno ko ɓe wowno tuuginorade ɗiɗo ɗiɗi yiwgol lewru ɗum e timmugol lewru ɗum idan no haranayi on dege to jooɗo in hecci hanki haɗa ko nogay e jeetati hande ko nogay jeenayyi a wala hani horgol janngo o waye ko ɗiɗo peeji ɗiɗi on tigi duwa ɓetogol e hara o ronkali andude ko honno woni e yaarude ɓe maki wal hadithu hadis on hino ɗon sifa wondanedema de kamɓe ɓeɗo yimɓe islam ko yimɓe ɓernanitedema feeno ɗon nela ɗon kamɓe haɗi ɓe janngano sakko ɓe wawa andude hunde ko windi e andugol feeno ɗon no fewnori e alhaali aduna on idan musidɓe julɓe hikken ɗon woni ahkamu siyam qabla huluwihi woni ñawoje suumaye on ko adine fuɗɗoɗen horogol ala nun ɗum woni yahrumu siyamu qabla ramadan bi yawmin aw yawmayni ɗum ɗo en wowlino woni no harmi de bani adama on hoora ko adi lewru suumaye ñallal ma ñaɗɗe ɗiɗi ko adi lewru suumaye on arde wa dhalika bi qasdi l ihtiyati li ramadan lakin li muwafiqi aadatin lahu bi siyami ayam yasumuha la yaqsidu al ihtiyata li ramadan fala shakka fihi ɓeɗo maki wo si tawi noon oɗo horugol ngol si tawi oɗo ko faandi horugol balɗe ɗiɗi ko adi lewru suumaye ko fi tun hollugol cellal no wawi hebbilanade lewru suumaye awa suumaye ari on digi hoore 2 jours oɗo noon suumaye on ara tawalange ɗum ɗon ɓe maki o haare ɗum ɗon on no harmi kono noon si tawi ko neɗɗo mandanteɗema no wowi horugol lewru suumaye on hawlodiri e muɗum ɓe maki ella o ala ne on ɗon hoorata on ɗon jour musidɓe julɓe ɓe maki kaman yasumu ithnaini wal khamis no waywa hoorowo ñalade tenen e ñalade alkamisa fa wafaqa dhalika al shahr ɗum ɗon hawlodiri e lewru no haare on ɗon ella ala yo wawi horude ma ɗum on wonde horude kadi takke ɗum ɗo nane en yewti awil kafara ma o wonde horude kañum kadi e kafara oɗo kañum kadi woɗɗotomo nde hoorata fi kala ko faɗɗi janngo ma ko janngo woni korka ono haray hatta hoora aw siyamu qada o ramadanu sabiq ma on mananteɗemo no ñawlino lewru suumaye feƴƴunondu imma himo ñawnuno ha joni lewru suumaye hewti si o hayfi joni noon lewru suumaye hewti haray on ɗon hatta o hoora ella wala muɗum ma o nawnano o jooɗino ni tum ma o yeggitu ha inna ko faɗi janngo hoorete haray on ɗon ella ala kam kadi nde o hoorata immorde eɗen juuje heddiɗe ɗon ɓe maki wo lamma sabata fi sahihayni ma lima sabata konko tabiti ko solɗe ɗen ɗiɗi e hadis aba hurayra radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alayhi wa sallam ma abi hurayra annahu qala ɓeɗo ɓe maki wo annabajo sallallahu alayhi wa sallam la yataqaddamna ahadukum ramadan bi sawmi yawmin aw yawmayni illa an yakuna rajulun kana yasumu sawmahu falyasum dhalika al yawm oɗo hadisi fa mum ari nane woni annabajo maki ko satti o satti ko ɗum siɓade nunu tawkiɗo woni la yataqaddamna ko satti o satti noon haɗa hay e goto e moɗon ardinari hoolugol lewru suumaye ñallal ma ñalɗe ɗiɗi e muɗum si hara wona ko mandanteɗama laatino no hoorayno lewru suumaye on ɗo nde haɗa yo hoyru yo hooru ɗum ɗon ella o ala e ɗum ɗon ko wono noon kañum kadi tabbiti e hadis oɗo wiyeteɗo Ammar ibnu Yasirin ɓe ƴetti ɗum ɗon ma ɗum ɓeɗo yiteɓe al-Bukhari filli ɗum ɗon kamɓe tawi ko taaliqan ɓe ɓeydudu tun e muɗum ko raɓɓinɗingol man sama yawma shakki faqad asa abal qasim woni kala hoɗo ñalade sikke on ɗon la sakka ko yo andu o lundi kannabajo on sallallahu alayhi wa sallam ɗin mun ɗum eko haɗa kon e nde lewru suumaye ɓe maki la yasihu sawmul fardin illa binniyati min al-layl sellata neɗɗo nde o hoorata si hara wona nde o anniyoto jemma hoorugol lewru suumaye on idan no toon noon e ceernoɓe kadi innuɓe
si lewru sumayew ari comme wono hande ni ma wono janngo a andi a hoore janngo ma a andi janngo a hoore ɓe maaki no sella ko anni yoɗa laawol gotol ko ɓernde ma a hoore lewru fof si tawi ɗa selli ɓeɗo noon ko ɓe yaari ko ñande wo ñande koye on togi heeɗintin anniye on anniyode janngo mi hoore sumaye on ñande wo ñande on togi heeɗintino ɓe dallinori e ko annabajo sallllahu alayhi wa sallam maaki man lam yujammi'i siyama qabla alfajiri fala siyama lahu nenaɗo maaki kala o monetedema muɓindirali korka ka yani anni yaaki si o waali o hoori ko adi subaka yo juulede ɓe maaki fala siyama lahu oɗo de haray ala korka ari kadi wa fi lafdin e filleye man lam yubayyiti siyama qabla alfajiri kala on mo andanteɗama waalidaali e anniye on yani waalidaali e hoorugol ngol ko adi subaka yani on togi anni o ko adi subaka on togi de hoorey haɗa yo wawa fama so hoori o ala korka wa fi lafdi man lam yubayyiti siyama min alleyl kala noon on mananteɗama waalodaki e hoorugol ngol jemma yo wawa famude haɗay ɗum ɗon ala korka e muɗum koyo anni to ñande wo ñande o heeɗitina kono noon wono ɓeeɗa makiri noon anniyagol laawo no taw ceernoɓe go muɓidirɓe ɗiɗo konguɗiɗi yani anniyagol ñande wo ñande e anniyagol laawol ɓeya inni moɓidirgol jam'u baynal qawlayni woni moɓidirgol konguɗiɗi ɓe maki wo ko yo on togi lew suman ari ko ya anniyo inchallahu o hoore lewnu fof ɓe maki annike lewnu fof a hoore ɓe maki no ñande wo ñande heeɗintina janngo a hoore janngo a hoore ɓe maaki noon si tawi ari jour gooto mo andanteɗama a yeggiti ko anni yinoɗa lewnuɗa wo wawima uddante ñel ɗon jonde ɗum ɗon kañum kadi hakkilno faama ɗum ɗo immode konnguli karam koɓe ɓen ɓe maaki noon lima sabata fi sahihayni min hadis ibne omar bnil khatab radiallahu anhu anna nabia sallllahu alayhi wa sallam qala innama al amal binniyat wa innama li kulli imrin ma nawa ɓeɗo ɓe dallinori ko annabajo maaki ɗon woni no wodani kala bani adam e golleji ko woni e golde kon koko anni kon ko ɗum woni ko yoɓete haray tammu ndu musidɓe julɓe e tammu e ko hanani kon bani adam nde o gollata ɗum ɗon e nder lewru sumaye woni ñaworiji ɗin ɗon ɓe maaki tammu ɗum wa binniyati aydan yufsidu siyam koyo on togi andu si annike kadi e anniye ɗum ɗon hino wawa bonnude korka kam ɓe gandi ko ɗum ɗo ibnu semi maaki wo al adatu inda al ulama tanqalibu l aada ibada ɓe maaki wal ibadatu inda al juhal tanqalibu l ibada aada yani wowigi ɗum ñamugol yarugol dogugol sport yawgol hurgol e ɗi piiji wowaɗi no wawi waylitade e karamukoɓe ɓen janguɓe ɓen ɓe windane kamɓe ɓe rewde allahu tabaraka wa taala ɓe maaki noon ko won noon kadi ko allah mo sarƴini kon yo rewire e yimɓe ɓe janngaɓen ɗum hino wawi wontande ɓe aada ko honno wontande ɓe aada ɓe juulay ɓe anniyotako ɓe hoore ɓe anniyotako kamɓe yama hoori ɓe hoorude yama juuli ɓe juulude yama okkitiri ɓe okkitirde kamɓe ɗum ɗon ko wowigu ɓe jogiti ɗum ɗon idan kamɓe ɗum ɗon wontane ɓe aada ɓeeɗa noon kañum yawgol e entraînement sport ɓe anniyade ɓe wadde sport fi yoɓe sembu tekka ɓe wawa rewde allah on bal feeno ɗon kamɓe ɓe windante hiɓe rewde allahu tabaraka wa taala imma ko rondagol piiji towna ko seppugol sport kala noone ko on to jokki hara na farla ɗum so anni yike mo rewide e ɗum ɗon allah on ma ɗum o reway ɗon o wawa yettorade e hunde ko allah on farli e dow makko yo wawa famde musidɓe julɗe haare kanko ɗum ɗon wontanayamo rewgol allah on idan noon ko ɗum ɓeeɗo maki o wo binniyati yufsidu siyam si on jogi annike tun no wawi bonnude korka ɓe maki faman nawal iftara min sawmihi aftara wa fasada sawmahu ɓe maki on kala monanteɗema noon anni yike ko ɓerde mum o caƴi yo wawu famude haare korka makko kan o
taƴika ko wono noon kadi si tawi ko e tumbere ñallal ngal yo waw famude korka makko haray ka e boni feere ɗon e musidɓe julɓe en andi ɓe adana e al alatu allati tuftaru yani alaji ko andanteɗo bani adama no hani ɗi huntorade ɓeyne ko arratbu tanda ma e loppide fa in udima fa tamrun sa heɓa ɗum noon ɗaɓɓa to tanda maɗa yorude ɓeyna fa in udima fa ma un sa heɓa ɗum noon ko ndiyan ɓeyna kadi fa in udima fa niyatun sa heɓa ɗiɗo fof koya anni ko ɓerde ma taƴi idan kala horuɗo to beele ñallal ngal anni ko ɓerde mum o taƴi balɗo winden to taƴi hayso ñamane fusa idan anni yeetu no wawa tabintinde korka ma anni yeetu no wawa bonnutude korka ma ayo musidɗo julɗo idan noon ko ɗum noon kadi koko rentete ɓeɗo maki wo haray toɓɓe tammere nden ko piiji ɗe andanteɗema si on togui duumike majji yo wawa famude ɗum ɗo no adda saabu e ko lanci korka mo andanteɗema kan himo howde kon yani al aklu wa shurbu ñamugol yara taw on togui amdan o tewi korka makko haray ka boni fen ɗon musidɓe julɓe wa dhalika baɗa tabayini fajiri thani yani ko si yeehi ha subaka peera subaka noddinago sakkitiyogo yo waw famude e ñamugol feeno ɗon ñamugol mo fen ɗon e yarugol mo ngon on ɗon sahi musidɓe julɓe haray harmanimo ɓe maki faman akala aw shariba kala o ñamuɗo walla o yari e on ɗo sahi yo andu haray o lundike wolo sunna annabajo on o wawa famude so howri kañum kadi haray o ala korka ɓe maki tawde allah inni wa kulu washrabu cheikhana allah inni وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل الله إني نعمي يرم ها لابنا بوي كيفول رولو غونغول كونو ونا غاراجي ko ciifol peera subaka o yaltay mo daari ko funnange hayanta ɗon ciifol rawnugol e ɓawlugol ngol si on sendidiri ɗiɗo ɗiɗi immorde ko subaka haray feendo noon acce ñamugol ngol hooron duumoɗon e korka kan ha jamma on hewta yani hasnangen mutoyi yo waw famude haray feendo ɗon on toyi koyo are to ñamugol hay on ɗo saayi ɓe makino si tawi noon on togi ñaami waktu on tawi feƴƴi wa alayhi l qadau dhalika al yawma a tawbati sadiqa wal nadama wal iqla'u si tawi bani adama o ñaami ha waktu on feƴƴi ɓe maki ko yo yoɓitu ngal ɗo ñalla o ñaami ha o nani as-salatu khairu min an-nawmi imo duumi ɗon yo wawa famude kanko ko yo yoɓitu ngal ɗo ñallal ɓawo ɗon kadi o tuuba tuubande gomude o niisa o ɓooro e bakkatu konko o waɗi ɗon koyo ɓooro e on ɗon ɗum bakkatu ɗon ko satti satti o eto hara o ruttitaki e on ɗon bakkatu ewanam hikkaɗo ɗon toɓɓere hikkoye ɗon nden man jamaa ahlahu fi nahari ramadan yani kala o mandanteɗema yiiɗi sonna muɗum rendidi e sonna mum ma on togui rendidi e mooda mum e moodi mum e nder lewru suumaye hara kanko mo hoori yo wawa famude fen ɗon haɗa korka makkan kan kadi ko jaƴƴi idan hada ida kana amidan aliman ɓe maki noon oɗo si tawi ko tewiɗo hara mo andi kadi wa yajibu alayhi qada'u dhalika al yawm kala ñamuɗo honno kay renduduɗo e ɓeygu mum e nder lewru suumaye waɗɗotomo kañum kadi yoɓitugol ngal ɗo ñallal wa tawbatu nasuha o eto kadi o laaɓana allah mo tuuba tuuba e laaɓuɗo ma nadami wal iqla'i o ninsa o ɓooro haɗa kadi o wattita ɗum ɗon wajaba alayhi ma'a dhalika al kaffara waɗɗotomo kañum kadi kaffara feeɗo ko ɗum woni rimɗingol daande ko yo eto o riɗɗina daande
so heɓaali ɗum ɗon musidɓe julɓe o hoora lewru suumaye honno kay o hoora lebbi ɗiɗi jokkodirɗi fimo ñaam fi himo renndidi e ɓe makko ñallal gotal idan musidɓe julɗo ɓay tun wona jemma e kikiɗe o sonnajo on har mamma ko yertan wunni iɓe ko subaka joola ha e futoro sa faala sinnama dogle dog jotna hunta gongol yoni sa faala an wata yeru tandarma wata ƴettu fus innu sonnajo ma ara ko suuduga huntoɗoɗa e ɗum ɗon no sella ella wo ala kono ñallal ngal musidɗo julɗo muñño ɗum ɗon anda feeno ɗon imo harmama feeno ɗon e on ɗon saayi musidɓe julɓe idan noon si tawi oɗo o duumike e ɗum ɗo haɗa yo waw famude hino mo e gollal ngal andani teedama no harmi ko yo ittu daande o itta ɗum ɗum yani itqu raqaba o rinɗina daande so heɓali fa siyamu shahrayni mutatabi'aini ko yo hooro lebbi ɗiɗi jokkodirɗe si tawi o wawali yo andu ko fa it'amu 60 masakin harayde woɗɗotoma kanko yo ñammin miskinaɓe 50 haɗay kanko fenno ko yo nodduɓe jafana ɓe ha ɓe ñaama so daari ari hadis suka ko o arno tawi annabajo sallllahu alayhi wa sallam o inni annabajo mi halkike e riwaya goo o inni mi perdi annabajo makane mo enen ko hon ɗum heɓuma o inni annabajo mi yiiɗi e sonnaji an o e nde lewru suumaye annabajo inni hay hunde a hana baade koya a rinɗi dande o inni annabajo o mi ala feere rinɗingol dande annabajo on sallllahu alayhi wa sallam inni mo awa koya howru lebbi ɗiɗi jokkodirɗe o inni annabajo on mi wawata howde lebbi ɗiɗi mi jokkidira ɓinni awa feere ala an ko ya ñammi miskinaɓe 60 o inni annabajo mi ala hay hunde holno mi ñamminirta mi hen komi ñamata o mi ronku laati joni sahabajo filliɗo on maaki wo haala kan darnaɗo on min jooɗi wo neɓali seeɗa goɗɗo go addi tandara mo hewɗo seeɗa mo okkitira ɓay noon ari ha hewti annabajo on sallllahu alayhi wa sallam inni ene ko honto wonnoɗo nane e landagol ɓenni hino mo ɗo o towli junngo o inni ana sa'il komi wonno landade ñaɗo maaki ƴetteɗede tandarmaje okkitira remplaçant ko hannuɗa ñamminde ko miskinaɓe ɓe 50 on o inni annabajo on e nder Madina ɗo mi anda ɓurɗolan wasiɗuɗe ɓurɗolan handude ɗe ɗo tandarmaje ñaɗo maki awo ƴettu tandarmaje ɗe ñammina ɓengu remande a itti subhanallah garen ɗum ɗo ko kanko hanuno ittugol o heɓali annabajo on okkimo yo okkitir tawi kanko kadi ɓe okkitirta ɓen ko kanko ɓuri handude e ɗum ɗon nilaɗo inni ƴettu ñammina an e ɓe muremade ihñam idan kadi hollay en ɗum ɗon ko bakkatu molanaɗo woni rendugol e ɓe ngumu e nder ñalla suumaye tawde si tawino na bakkatu molanaɗo annabajo on innatanomo yo rinɗi dande o inno wawata ɓennamawa hoori lebbi ɗiɗi o inno wawata annabajo on inna awa ko yo ñammi miskinaɓe 60 o inna wawata bal annabajo on innamawa ɓay a wawata ɗiɗo fof koya habbo ɓay o habbi ko heeɓi ko okkitira ɓe inni yo ƴettu okkitira kadi awa holli ko bakkatu molanaɗo noon kala womandanteɗema yani e ɗum ɗon koyo andu famude koyo andu o faama wonnanede mo de kanko o falji o yani e bakkatu mo andanteɗema kanko o hana yande on ɗon koyo eto o tuuba ɓawo ɗon kañum kadi o eto o rento ɗin ɗon piiƴi ɗe andanteɗema tabiti o golli ɗum ɗon e nder lewru suumaye on yani yidugol e sonnajo on idan musidɓe julɓe woni
tammudum yalhaqu bil akli washurbi ma fi ma'nahuma yani hino tawtine ko ñamugol yarugol kala ko nanditata e muɗum taw on togi ñama yara kono no nandita o ñamugo yara no nandita e muɗum pikir manantere me ko pikir vitamine ɗum ɗon yen wawa famude so on togi hoori o pikike ɗum ɗon haray korka makkan o taƴi sanga nde o piki ɗon kon si tawi kadi on togi kadi hombitike kadi yani alhijama so on togi hombitike yaltini ƴiƴan imo hoori yo o wawa famude fenno kadi korka kanka taƴi kon si tawi kadi on togi o heɓuno haaju ɓeydanede ƴiƴan mo hoori o yeehi o ɓeydanama ƴiƴan mo hoori kadi yo wawa famude kadi o taƴi tawde ɗiɗo fof ino lonto ñameteji ɗi pikir vitamine on no lonto ñamete e yarugol ngol hattamo yarugol e hattamo ɗondegol korko kan haare wonno boni ɓay o pikike ɗum ɗon kadi si tawi on togi hono ta innete si tawi on togi o hombitike ƴiyannan yalti ɗum ɗon lowinemo ha adda o tampa ha kadi noon korka fallaka fiya tampu ko yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra jomirawo on ko faala e meɗen ko newede o faalaka e dow meɗen sattede idan noon so tawi on togi yeehi hombitike itti ƴiyanɗan e mum ɓeynemo tampere ko ɗum noon andi ha islam o joni ini ɗum ɗon si on togi rewi ɗon to yo waw famude korka makko haare ka taƴi idan lakin alghalibu man yahtaju ila al ibliqi jami si tawi noon on togi o pikike pikir hara wona ɗeeɗa e pikirje ɗum ɗon haɗa ko hoori kon allah o ala ɗum ɗon joni innen oɗo ponteri cukkimo o yeehi ko hôpital o innama yo o piko tétanos la chaque ɗen andi on ɗon pikir nanda e pikir vitamine haɗa on ɗon ko o piki ɗon kon memata e korka kan hay e hunde yo wawa fama ɗum ɗon lorratamo e konko o gooli ɗon hikki ɗon yani ɓe maaki so tawi kadi on togi urike e curki ki andan teedama nokku hino sunna curki ki yalti ɗon ha ɗuuɗuki on tigi ɗon urike ɗon ha neeɓi o wawa famude kañum kadi ɗum ɗon hino adda ko korka kan jaƴiri saabu konko o duumi ɗon ɓe maaki no amma ida dakhala anfahu aw sammahu min gayri qasdin fala yuftiru bihi as-sa'im yani si curki kin hara ko curki hawraki naatimo ko kinal yaltiri ko wunduko taw o fandaki bonnatamo korka kan awa so on togi fandike bonnemo korka kan awa si fimugol no hoori a bonni korka ma kan fimugol hino hoori on togi o bonni korka kan hikke ɗon khamisan ikhraju dam ina sa'imi bil hijam oɗo en haalimo yani kono on togi yaltinta ƴiyanɗam tawa o hombiti ko ɗum ari e ñande goo gorko gooto o tawi annabajo sallllahu alayhi wa sallama tawi kanko mo tampi ha noon ɓeynimo ko honɗum heɓuma o inni de on togi hombiti ɓe maaki o aftara alhajimu walmahjum oɗo hombitiɗo o caƴi ko wan noon kadi hombituɗo mon kamɓe ɗiɗon noon ɓe taƴi yani alfa'il wal maf'ul golluɗo on wo e gollaɗo on wo e ɗo muɗum kamɓe ɗiɗon noon ɓe wawa famude haare ɓe taƴi korka kan ɗon musidɓe julɓe here kadi hikka ɗon alqay'u amdan yani on togi o looƴi to tawa o tewi ɗum ɗon kañum kadi yo andu korka makka haray taƴi sanga nde andan teɗama o looƴi tigi hara o tewi ko noon
sonnajo si tawi fiile heɓimo e nder lewru suumaye yo wawa famude kan kadi korkan haray ka taƴi si fiile heɓimo e nder lewru suumaye o taƴi si tawi kadi ko sonnajo sowinoɗo o jibini e nder lewru suumaye kadi tawi feeno ɗon mo hoori yo o wawa famude o wawata kontinde korkan haray korka kan ka taƴi yomu siɓɓe julɓe haray ko ɗeɗo toɓɓe wonno ko anniɗen hewtin golɗo e oɗo saayi meɗen mandanteɗamma no raɓɓiɗi ha fi ko yowiti e kaɗo korka kannanteɗam eɗen heɓilanade woni hande ma janggo inchallahu si allah hoddiri si ɓuuri ɗo seeɗa en wawa andude ko laaɓi e muɗum haray noon kala wo ko tawi feewi e yewtere nden immorde on togui ko faljata e bindi ko faljata e firo feggoto e ɗengal ɗiɗo fof ko bani adama on o tagama o timmali hara hiɗen yaafini ko jomirawo woni ko timmi e nokku ko ilmi en wama utitum min al ilmi illa qalilan on okkoraka e gandal si wona seeɗa ni idan ko yerkunɗo seeɗa wonɗen etade min bab man istataa an yanfa akhahu lmuslim falyafal annabajo maki kala e moɗon wawde wadde gollal nafira ɗum musidɗo mum julɗo haray o waɗu idan koye ngal ɗon dambugal tun woni ko jooɗiɗen hiɗen yettina ballighu anni walaw bi aya yettinenelan min annabajo hasko tawi koye aya goto wona ɗuɗugol gandal woni ko joɗɗinen ɗo bal ko yiɗugol tun ligganagol kaɗo dina yo allah okkoren tawfiq e ikhlas e golle gandanteɗam eɗen duumiɗen eɗen jokkiɗen e muɗum musidɓe julɓe haray noon en ombata émission on ha arditen e ɓeɗo ceernoɓe meɗen e joni woni cheikhana mouhammad tayyibou wonam ko wonnoon kengueɗe cheikh mouhammad diawo haray en ombata jonde nden ko ma hewtinen ɓe addenen qur'anul karim kono noon law samaha cheikh ha ɓe addenen noon haray ceernojo on mahamoudou khalil husari ɓe hiɗen andi ɓe wawi ɗum ɗon hiɗen andi kadi enen kadi iɗen yiiɗi ceerno on haray wona allah si tawi noon naɓɓen noon andi ɗon haray adde yerɓe andi ɗon wo qur'anum fof ko gotum cheikhana haray ko onon heddi joni ay wona أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد
سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. ما شاء الله ما شاء الله. ها مسيبي أيوة نعم. مولي دو إميشن وهاي هاري دو ونا إلا من توبة شيخون أدنى ما يندو محمود خليل حسري إذا دو وني ولا في كلا كمل عندكو يميل أكثر إلى شيخ محمد مطرود كن على كل أيوة نعم فوق قوته بيتون القرآن الكريم أي يدكم الله بنصره البركة بوي وتنام يلا يبونكم بوري إذا جدي إذا شيخنا هذا ولن كذي حيوتنا إمود آية القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ها مسيد جولبه إذا إميشون مولهم كهالو أرنو مولهم كولا إن كانت إميشون إن جرنا شيء محمد جاو إن جرني ببوس أي وقت نكبه ودي يلا بيدو غندانغال أي ورنا أنفو أمتنا مدونا مجرنا ما يلا تبارك وتعالى بيدو غندانغال جوني كون إنه تون يت شو إن با إن جرنا في لو سما يوم بين عندي هوتي
أيوة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ثم ما بعد. أري يا كسر مدن أري لور دون كتيجي تيجي لا شك ndo hewti ka damal lewru ɗum ka tigi tigi ndo hewti ka damal haray yettesoɓe ɓen e yettaɓe bari ɓen e wattilo e mum moƴƴa inchallah ɓe wakkiloɓe hoore ndu fof inchallah ɗen tori allah subahana taala allah tawnu en ndu wawen ndu horde kadi ha ndu timma tawa kono haniri noon toroɗen kadi allah subahana taala hokku en baraji lewru ndun amin ya rabbal alamin. حياكم الله. بارك الله فيكم وحياكم الرحمن. آمين. شيخنا ونكل هنو ينتو. الحمد لله وبه نستعين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد هري مي جرني دندانغال بوم إلوتو. gila jeyɓe o nokku ɗo suɓorimo suɓori kay ngal ñallal ɗo ka dewal allah waɗe en toro allah yo Allah yuɓe jodi aljanna ya rabbal alamin o nafira en ɓe fi dunia wal akhira o arsika en golle moƴƴede golleten ɗum wona saabu natugol en aljanna ya rabbal alamin. kala en weltanama fota mbiɗo anditina ko shairijo ɓe maki ɓeni يظل فيما كفاه الذنب في رجب حتى عصى ربه في شهر شعبان لقد أظلك شهر الصوم بعدهما فلا تصيره أيضا شهر عصيانا واتل القرآن وسبح فيه مجتهدا فإنه شهر تسبيح وقرآن كم كنت تعرف ممن صام في سلف كم كنت تعرف ممن صام في سلف من بين أهل وجيران وإخوان أفناهم الموت واستبقاك بعدهم حيا فما أقرب القاصي من الداني كلا توادو en duulero ɗo mo allah hodinan tawede ɗo ɗo ƴettu allah tabaraka wa taala yo anndi wona doole makko ko giggol ngol allah yiɗimo ɗum tawta hiɗen anndi buyi hordanoɓe ko feƴƴi allah newnaɗo yoɓe tawi hikka an allah tawnima nduɗo hikka wota waɗɗu lewru welsidare ila tawra an tawnaɗo nduɗo yettugol allah tabaraka wa taala tinno golla dendagal dewe inchallah ndo wonno komi sakitoro yewtanane wa sallallahu ala nabi muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim sallallahu alaihi wasallam. barakallahu fikum. amin wa sallallahu alaykuma wa jazakumullahu khairan jaza. eɗen musidɓe julɓe wonnoɓe men e darde nokkeli surtout ɗi e oɗo aduna e nokku meɗen Jama TV émission moɗon gandal e faamu si tawi allah woddiri en yontere hannde waktu mon anda ɗon no alansara salmina émission moɗon mo gandal e faamu haɗay kala wo ko yiɗum feewiga no iwde allahu kala wo ko yiɗon farjere heeɓi no iwde amen haɗay minen yaafini ɗum ɗon aqulu ma tasmaun min adh-dhikri wal ayati wa sallallahu wa sallim ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. أيوة نعم هاي موسيقى جلبة هؤلاء فهم لها تولي حالة في لو سمية وحالة فهم كان يقول تشالا كورونا مسؤولان مع القرآن ترى العنوان أمنا يدوم ولي مع حلقات